Ini nga aramidin ni Dona. Hindi nga tanong pang ko sa rungkaran so na ta pa. Ayabak so nagtrabaho. Gatang manantay. Soft drinks saka ano, pajipat. Malit lang po. Tsaka pajipat. Parating na dyan ni Dona. Napanak pa di balay da. Donat! Arti ka lang gayam. Napanak pa di balay yaw. Oh, apay man niya. Awising ka ko mga agtrabaho. Din na masam. Jay, bangir nga baryaw. Apay na ti aramid ng tadjay. Naglibur ta ko madonat. At labor ay bagkati dardarat kan lanlandok. Wen, kasi ti aramidin ta. Amo nagarda di porman nga kadwanak. Wen, imbaga kanya na nga duwata nga glibor. Baka narigat mo it masang. Amom Donat, amo ti trabaho nga nalaga kay. Abda at ati madim ammo. Aji agilat nga agmalmalan. Aji sa kalaglingot nga mangan. Ke anagarod masang sulati amok nga aramidan. So kasta man lang garudan, agmalmalimay. Awo mabalin ata awo mo ti ubrak di balay. Awan, mati nga gayem ko. Padi ka umasidso no kasta. Amo masang agar uray lang mati tiyempo kay makasapol ak tumot lang tinamayt nga trabaho. No makasapol ka Pun masang uray magamin. Ay, madin kay nga makatulong di naganak kanyam. Ke arta mo tadi kapsat ko nga suporta kanyami. Tapi madi ka lang mabay niya kanain ka nga tumaw-tawat pang bisyo ma'am. Dumtong tumot lang kaldo masang nga makasubalit ta kanyada. Kaanong tupay? No, ako bang kantaon? Basta madi ka nga matanagan. So kasanuno kat mo ti mga sawan. Gasawa? Awang pa, injak may napanunot ti kasta nga banag. So kastam lat tagarudin Kuna, nagmeti biag ti baro. Sigarot, kasalat na tigliburay. Guri kalabit masong. Anak, Oh, apay Donat. katuwang ka man lang arot nga agliburan. Salamat agarot tagad do anak. Uray nagarad beta, pangulan na ay samrat. Nay, bilisam garot daw. Uray kain ko lang tayo sa ito. Hindi, uray nakjay. Hoy. O, Donat, pinagpeg ka. Masong, kasla madik kaya. Kitam ni, kasla nagrigat aramidin ta, tapos duduwata pa. Yalakit din, arti ka lagaro din, umatras ka pa Kan may sapi ka, nagpudot ni. Yalakit din ayan, kaya mata. Tsak kaya talaga masong, kawit ako. Siguro ka, Donat. Apay masong, Tapit di balay. pinyati ko anta di balay yung masong. Tanta, kahit ka nga katungtungay. Apay nga umatras ka, Donat. Mol ulawak tatay ti kinapudot na masong. Nyalakat ato yun niya. Apay gamin sumurot ka pa ilahin no madimulagayim kahit ipudot.
Katuwang ka garod, isumat timbagam. Pasensya kan adunat no inawas ka nagtrabaho. Gaya makaya. Ayos lang aja masong. Pang opisinan samot tamo mga trabaho. Matimay. Talagang tsak kapat tig trabaho. Nya, madim kapatig trabaho. Wan masong. Satut ka ko naman. Madim nga kapatig trabaho. Punay kamot kanya kon masong. Awan mabaling ka. Satut ka nga talaga. Minsan, sumurta lang rin kanyang magtrabaho. Puri saanin dunat. Baka mapabasolak pa ino da mangyari kanya. Kababaylak nukan ata, madina lang mabagan nga sa dot. Nay, makaungot kan samot kanya kung dunat. Sino magarti, madi makaungot no, baganta ka nga sa dot. Pasensya ka na. Sumati makikita kanya mga ugalim. Sadot. Nukas tama lang ti pinagkitang panyak masaong aglinipat talang agayumay. Madimot akas ta dunat. Amin kayo. Kasta ti pinagkitkita yung kanyak. Sa dot. Dunat! Awan, madingar mang ay ti pinagyan, ti may nga tao no, sa dod ka kanayon.